Pamiarsa, jantung pinaka organ sane magenah ring rongga dada tur kawentenannyane mabuat pisan ring sirkulasi darah. Fungsi utama jantung inggih punika mompa darah sane madaging oksigen ka samian angga sarira, sapisanan mastikayang sel-sel molihang suplai oksigen miwah nutrisi sane becik. Manut Ketua Perhimpunan Kardiologi Indonesia Perki Bali, Dokter Kadek Susila, kesehatan jantung patut pisan kauratiang pinih becik, mawinan pinaka organ vital ring sajeroning nglintangin kauripan. Kaaptiang kramane sida uning ngenenin kawentenan gejala serangan jantung saha langkah kapertama penanganannyane. Kauningin wenten lelima tata cara pamargi ring sajeroning ngemit kesehatan jantung mangda sida mamargi optimal. Tubuh kita itu untuk tetap sehat, untuk bisa tetap beraktivitas gitu loh. Jadi tips and trick untuk kita tetap hidup sehat itu adalah S, seimbangkan gizi, kenyangkan rokok, hindari alkohol, aktif berolahraga, dan tawakal pada Tuhan. Jadi itu. Dokter Kadek maosang, mangdane jantung berfungsi tur sida mamargi optimal, patut kauratiang indik keseimbangan gizi, nenten ngeroko, nenten nginum alkohol, aktif maolahraga, saha eling ring Ida Sang Hyang Widi. Agus Sudiatmika, Bali TV.